Bhagavā ဘုန်း၌ နုပြိုင် တူကဲ ဖက်ကွာ ၍ စကြာမင်း အစဉ် ဖြည့်ဆည်း ဖြစ်ထွန်း မှုသော တိဘဝပါရဂူ သရဖူ ရှင်တော် မြတ်ဘုရားသည် ငါးပါး မဏ္ဍိုင် ပုလဲ မွေးတွဲ မြစ်တဝက်ဝယ် ရွှေဝက်လာဘုံ ကြာပဒုံသို့ အစုံလေးလီ ခိုင်နေစီကို လမ်းမီ ဇော်ကျွဲ ရေကယုတ်ကွယ် ဝစင်မှာ လွတ်တော်တော်မူမည်နောက် သတ္တံ သတ္တံ နဝတ္တလီ ကင်းရာ ဤဖြင့် ကိုမီ ပြောင်းဆန်းတော်မူစေ အခါ။ ရတနာကဟ သတ္တဟဝေ ဓမ္မနကျဲ သမုဒ္ဒသို့ စံကျင်နေဝံ ပရဉ္ဇကို ထောက်လှမ်းပြုကို ရွှေဉာဏ်တော် လွတ်လေသော ရောင်ညွန့် ရောင်စွဲ ရွှေဘုန်းတော် ခြေသောကြောင့် အဘွယ်လုံး ရှုံးမဆုံး မိုးလုံးတပြင် ဝေယံပြန်မရတတ်ပဲ မစပ်နိုင်တဝေ ဝိညိုရွှေနီ ပြုစုစု တွင်ရလျက် နီမောင်ရောင်တွင်လျက် စီတွင်လက်တလုံး ပြိုပြိုပြဲပြဲ တငွငွ လျှောက်ရောင်စုံ ကစားလျက် လောကနတ်တိုင်းများကို ပြန်လောင်း ယူတော်မူရလေကုန်သတည်း။ ရောင်ခြည်တော် ဖူးညွန့်တွင် ရှဲလင်လူလျက် ပြုကွယ်တော်မူစရာ အကြောင်းရင်း သမုဒ္ဒံ ဧကံ ဧကံ ပဓာနဝိနယ ထူးဆန်း မြတ်ပတ်တံကို ရွှင်လန်းသော ဉာဏ်ကသိုက် သမာဓိပါရဏိုင်ဖြင့် ထံကရိုင်း ပြည်သာစွာ စေတနာထွတ်မြတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်က ပူဇော်ကြပါကုန်စို့တကား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissarapaccayo, upanissarapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu, hetu sampayuttakānaṃ dhammaṭṭhānasamutthānaṃ aniccarūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā sampayuttakā aniccadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanānaṃ sotāsaddāyatana sotaviññāṇadhātuyā sampayuttakā aniccadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Ghānāyatanānaṃ ghānaviññāṇadhātuyā sampayuttakā aniccadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanānaṃ jivhāviññāṇadhātuyā sampayuttakā aniccadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanānaṃ kāyaviññāṇadhātuyā sampayuttakā aniccadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā sampayuttakā aniccadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā sampayuttakā aniccadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cetasika dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandā-adhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ samutthānaṃ aniccarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ samutthānaṃ aniccarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ samutthānaṃ aniccarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ samutthānaṃ aniccarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ kātuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cetasika dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu sampayuttakassa dhammamanodhātuyā sampayuttakā aniccadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu sampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā sampayuttakā aniccadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā saddhammaṃ manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissaddhamānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā saddhammaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakanissaddhamānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā saddhammaṃ manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissaddhamānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā saddhammaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakanissaddhamānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā saddhammaṃ manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissaddhamānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā saddhammaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakanissaddhamānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā saddhammaṃ manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissaddhamānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā saddhammaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakanissaddhamānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā saddhammaṃ manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissaddhamānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ acchākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye dhammā uppajjanti cetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā saddhammā manodhātuyā taṃsampayuttakanissaddhamānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā saddhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissaddhamānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā saddhammā manodhātuyā taṃsampayuttakanissaddhamānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā saddhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissaddhamānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā saddhammā manodhātuyā taṃsampayuttakanissaddhamānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā saddhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissaddhamānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā saddhammā manodhātuyā taṃsampayuttakanissaddhamānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā saddhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissaddhamānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā saddhammā manodhātuyā taṃsampayuttakanissaddhamānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā saddhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissaddhamānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ mānā kusalā na dhammānaṃ dhammānaṃ dhammena passena passeyya. Ye ta eva dhammānaṃ dhammānaṃ dhammena ye dhammā uppajjanti senāsesikā dhammā te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ dhammānaṃ dhammena passena passeyya. Dassanapaccayo niccaṃ rūpino aññamaññaṃ dassanapaccayena passeyya. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ dassanapaccayena passeyya. Okāṇakkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ dassanapaccayena passeyya. Senāsesikā dhammā senasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ dassanapaccayena passeyya. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ dassanapaccayena passeyya. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle dassanapaccayena passeyya. Kiñci kāle na dassanapaccayena passeyya. Aññamaññapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena passeyya. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena passeyya. Okāṇakkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena passeyya. Nidānapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nidānapaccayena passeyya. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nidānapaccayena passeyya. Okāṇakkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nidānapaccayena passeyya. Cittacetakā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nidānapaccayena passeyya. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ nidānapaccayena passeyya. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ nidānapaccayena passeyya. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ nidānapaccayena passeyya. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ nidānapaccayena passeyya. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ nidānapaccayena passeyya. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ nidānapaccayena passeyya. Yaṃ rūpaṃ nissaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vatthati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca saṃyojikānañca dhammānaṃ nidānapaccayena passeyya. Upanidānapacayoti purimā purimā kusalā dhammā paccamanā paccamanā kusalānaṃ dhammānaṃ upanidānapaccayena passeyya. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanā paccamanā kusalānaṃ dhammānaṃ kiñci upanidānapaccayena passeyya. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanā paccamanā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanidānapaccayena passeyya. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanā paccamanā akusalānaṃ dhammānaṃ upanidānapaccayena passeyya. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanā paccamanā kusalānaṃ dhammānaṃ kiñci upanidānapaccayena passeyya. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanā paccamanā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanidānapaccayena passeyya. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanā paccamanā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanidānapaccayena passeyya. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanā paccamanā kusalānaṃ dhammānaṃ upanidānapaccayena passeyya. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanā paccamanā akusalānaṃ dhammānaṃ upanidānapaccayena passeyya. Utupasanampi upanidānapaccayena passeyya. Puggalopi upanidānapaccayena passeyya. Senāsanampi upanidānapaccayena passeyya. Purejātapaccayoti cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ purejātapaccayena passeyya. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ purejātapaccayena passeyya. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ purejātapaccayena passeyya. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ purejātapaccayena passeyya. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ purejātapaccayena passeyya. Yuvāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ purejātapaccayena passeyya. Sadāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ purejātapaccayena passeyya. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ purejātapaccayena passeyya. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā saṃyojikānañca dhammānaṃ pure nissaraṇapaccayena paccayo. Gotrabhayaraṇānaṃ kāyaviññāṇadhātuyā nānābhiyuttakānañca dhammānaṃ purattarapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purattarapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purattarapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purattarapaccayena paccayo, kiñci kāle na purattarapaccayena paccayo. Pañcasarapaccayoti. Pañcasara cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pañcasarapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalā kusalā kammā vipākānaṃ khandhānaṃ kaṭattakaṭassa yuvānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamañña vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhuindriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Yuvajjivhindriyaṃ kaṭattakaṭattharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānekāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggekāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññasampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamañña atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamañña atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtaupādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanānaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanānaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanānaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanānaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanānaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanānaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanānaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanānaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena Yattha yadānena ceva viññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ paccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanānaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Natthi paccayoti samanantaraaniyuttasīlācetasikadhammapaṭupadānānaṃ sīlācetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo. Vigatapaccayoti samanantaravigatasīlācetasikadhammapaṭupadānānaṃ sīlācetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkanākaraṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtaupādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayo niṭṭhito, niṭṭhito.